Akhei akhei aphan ke ilitum. Lapen non ilitum adunthu. Nangtum aphan nangchopha, nelitum Longthar arong pen. Alam ke nelitum dak la Longthar arong, nelitum la GB gaonbura laso alam, nelitum ke Longthar arong binong aphrang meta nelitum ke rong cheduthip, bothe angbong trekking dokok, a trekking kedokok amui ta bang kaprek ta kali, nelitum hem isivet, phisar phusar ilongvet, ilongvet si kedo atum, seta alangtum abang ke, la Binu Kathar pu abang ke, nelitum arong pen, belek si sar kecho, sar kecho ahut ta nelitum aphan ke, lam ithe ta narjuje, ansi nelitum pidunle, chini ta chini unde, si pan dodun kliplo, Binu Kathar ta bang rong cholo. Cholo chovet nang nelitum disturb dunde, pining pen ningkan koi, lake thom an, Binu Kathar ta rong cholo. Te bonta la nelitum la sorkari ahin la jakong alo. Laso along abang ke alangli ta nangkham khedundet, amat nelitum la appointment along ta longdedet, aphrang ke. Nelitum amen than pe Hemari Ingti amen than pensi, Binu Kathar amen si chithap thot. Lata ako nelitum EM sir atum pensi, chingki si, kethe keding atum pen chingki abang nangrapdun si nelitum, ako non jakong alo chelongthulo, ajakong alo ta lahenlo sir atum ho. Lasi nelitum la Kara asong punoi, kene la Kara asong punoi isivet pen nelitum kedo lasi kadokave la itum Borjan anchot kali, Karbi Anglong kedo arong asar atum seta lason kachithi pu abang ke neli ahin pen ke meme, me-o-e pusi neli ke nangtum aphan choningri, lasi lason abang ke chivi nangne, ako la non la kurusar atum aphan 10,000 piji puta nelitum ta Longthar arong pensi nelitum ke chephelapdunlo, alang ta Sarpo Kathar arong pen tong chephelapdunle, kopine chini unde, seta ako Dhonsing Ingti amen si nelitum bidunlo, Dhonsing Ingti amen thanthu pensi, alang Binu Kathar pusi chitokdun thurong. Lasi lason la pining pen ningkan koi ra kethom alang sar chodet ke, lahei abang ke non abang ke Longthar asor along abang ke lahei ke nangchiyokdun ri noi, nang Sarpo Kathar nang sar cholo, nang sar chovet noi, nelitum Longthar asor nelitum sar cholo, nelitum chedovetpo pin ke, ajakong alo ta nelitum pin chelonglo, pini pen ke, la nepunu lo, bang kaprek ta kali, nepunu Binu Kathar ta. Longthar arong abang ke, nangchiyokdun ri noi la gaonbura ihin akrong abang ke, kesung keboi kecho kejun pen Hemphu karkli abang cherap sai nang, apen kumta cherap sai. Nangphan ata an ke henu nangpupe, nelitum Longthar ahin pen ke nangphan bang tong nangchorung ne, nangchojar ne, ma nangtong tangka kepi pen tong lahei akam keklem ne, la nelitum nangchingdunde, lahei alam pen ke itum chibong nangne, chingchek nangne, itum aphrang ateng mang chedo nangte bonseta, la Longthar arong along jitu sorkar pen nangkeleji aphan do punoi, ave punoi, lake Longthar arong aphan pulo nite, nelitum Longthar arong aphan ke nelitum Longthar asor si nelitum chelongvek nangpo. Nangchiyokdun ri. Ladak ke lang pini pen ke nelitum ta chelong-etlo, pini pen ke Kathar Sarpo asor agaonbura Longthar arong abang ke nangchiyokdun ri noi. Ajat pen seta nang ta chedovet noi, nelitum ta chedovetpo. Lason alam pen ke ning chi-oi nangne. 21 number Borjan constituency along nelitum pini sar alo kelong, mane bor kelong, sia bor alo kelong lo hedi. Lasi pu president secretary atum aphan pen kethe keding atum aphan dak choro lo neli ahin pen. Lasi dak nelitum arong establish abang ke penang abojok dolo, 1912 son aningkan si nelitum arong ho inglong pen vanglo. Lasi non dak an pining an ke 2026 an ke ningkan 114 bak arta dotanglo. La-an pen angbong aphrang aphrang gaonbura ke pu, mo pen nelitum chethan lo hedi, man pen kipi chot ta gaonbura lo pu la jala. Ta chokbom damlo. Ta non ke ove mi atum akai ke, ketok alang akai ke, a document ason son tangho. Laso aputhak pini pu sar atum, Kra atum president secretary atum kejor pen isi appointment, gaonbura appointment alo longlo, isi ning arong lo, la choro lo sar atum aphan hedi. Laso pen ke ako inut banghini atum pu Hemari Ingti gaonbura aphan la sar chebat belang pusi pu yoriti. Seta pini ke sar kechebat ason lo, mane, sero pumang kangthi pu hedi. Nelitum dak to dak Hemphu bor ta mathailo, vo kam ta mesen. Lasi ning arong lo, plus ako nangtum appointment alo ta pini nangtum president secretary hat pen pajirlo. Halaso se suri suri kardom lo. Lasi non pini pen an ke dak nelitum arong ta hak bangjar arong ateng sonsi solai dun thekpo pusi ning akhai lo. Lasi non nelitum ta thekthe rere atum ta thek non thekbom rebom pu hedi, mo thekthe an ason ta chethan chethan chimumpo. Lasi ako nangtum ta nangrap bom nangpo ason son alam pu hedi. Mo pen chethan ason son alam ke lahai ke dobom mo vangbompo. Seta non pini pen an abang ke gaonbura alo long pamelo, thir pamelo pusi ning arong lo. Lasi rat aphan nangtum pachinilo hedi. Lasi pini lo. Choro la nang pado, media atum nang lam pachethang aphan nangtum nang ekdom choro suri suri kardom lo. Lasi non dak nelitum arong pen alam pirthe tua Benglong dang kechethang-etpo nangtum. Kebor-i ahin pen di. Kote rong bero thak neli nang ta chini-etpo pusi neli choro nangtum ta media atum ta. Lapen sar mata choro thomkep lo. Bor nangkethon nangtum pini ke. Itum Longtha arong abor. Hemar Ingti aphan bor nangkethon arni lo pusi. Itum arong abang ke arni me pusi pini hok nangpo. Lasi mo mo seta nangpo, wi bita chipimo gar nangpo, memory chibi ho nangpo di. Lasi lapu-an si neli than choro. Choro lo. Di rong sar pen lam nangji do ma. Clear na ko na. Chokong. Chokong mante. Ta. Pini dak Longkathar mate Hemari Ingti arong along nangtum, bangso nelitum dak tongsekot. Kali dak alangtum appointment alo labangso kelong pen aning cheparong labangso amei nelitum KARA Central Committee neli President lapen Secretary pen dak havar amei atum anta lang nangpha ning arong pensi chingki than bidi suri chepare nang pu labangso nangchohang along nangtum media korte nangtum aphan aphrangsi kardom pajirlo. Lasi nelitum kaningje abang lo, nelitum Diphu pensi vanglo, labangso KARA Central Committee ahin pen nelitum ke kaprek political asong lahai pini kali. Nelitum ke isi rong asar customary, nelitum methang rong asar jongjung, methang jutang jubat chepangcho, jutang jubat chepangtang aphansi itum abangke arong arong bar arong asar tin sami itum lason kajutang kachimum kachepakeng, lun tum pen chenglok, karkli kaphejo pen chenglok, bisar kedar lahai chethan chimum nang pusi itum abangke KARA pasong senglo, labangso KARA pini dak Longkathar tame dak pen nelitum alongsi rong asar klai vet dodang pusi dak Hemari Ingti seme KARA asong alongsi nangdodunsi ansi bidi suri nangcharlidunpo ba nangparidunpo pusi alam mate itum ke dak pini kahumrilo, labangso kahumri along pini dak theklonglo je labangso laso arong abangke isi atomo ason dokok. Je dak rong kethirkluk abangke Longkathar si hako phusar phusar dun thirkluklo. Tame labangso arong along MAC angbong pu seme ba Dongta angbong seme isi labangso arong kethidunji ba rong pahenodunji pu inut bhane kematha dokok. Lasi labangso abangke chokche nahok arong seme lason kedo ke nelitum KARA atum ke Karbi Anglong East West nelitum dam pulo. Lason ke theklong kedo o. Seme pini an arong ke nelitum KARA Central Committee pen kepakengdun pen pupu arong seme aning pangsam pen aning klaret pen kedo kethak tame pini an arong atum lason ta klemlo. Ta pini dak abangke nelitum kevang chenglang, laso alam kardom ke aje ding olo seme pini dak adim an kamuri kevang abangke pini an abangke labangso Hemari Ingti abangsi dak thirklong nasi pini council pen tame alang aphansi appointment pilo. Pi labangso appointment abangke lake council pen chenglok Assam Governor AG pensi labangso arlo nangpale. Labangso seme pini Hemari Ingti si dengpolo. Lasi ansi alangphan chorolo, kurvangthulo. Alang rong ansi khitang klemtanglo, bonseme ansi theklethot, keklem ming samlethot aphansi alangphan nelitum ahin pen choroponlo ba choniriponlo, keklem dam aphan seni aphansi. Lasi kevangji arni seme la mekar methur do-an tame Biswa Sabha nilok, phelang ke pen chenglok, Klengdung Klengsarpo, mekar kleng, memai kleng ba, Chinthong Ronghang seme pini Karbi customary keklem kedam an ba tribal atum keklem kedam an seme isivet pen keklempon mesen aphansi neli aphan ke hirjume pilo. Lasi labangso pini media ahin pen labangso pini an alam seme itum labangso rong asar, itum rong achithi lahai pini abangke anuttin seme matha deda nang pusi neli ahin mechini ponlo. Pini Karbi Anglong atok anu do arong an seme methang methang arong, lasi rong keseng ba rong asar kecho kejoi ke kali, sai customary thetan lake osomar chelem ba nani a club keseng ason, nani a committee keseng ason kali, lake political ason kali, lake rong asar pote lake pirthe ritik rinu ritik thirkluk asar pina. Lasi lake kachelem ahormu kali la. Tina asar tame sar choche aphrang botai pharo mathasi nang sar chonangji. Athe sar along ke bang hako pen ningje, je sarpi sarpo atum pini pen kar pen. Lasi rong asar ke tam aban ra ta kipu. Lasi tam karjun-e atum ke rong asar chonangde. Ako lam tu lam thok pen chenglok, lingbuk level paklang mekthe pute rong asar chonang. Rong asar ke fashion kali dak ke, kepang-e ding bali dak ke, jakong-e paklang ding bali dak ke, pine kachepak, mane khela dhula ason dak ke paklang ding kali. Dak ke isi bisar kedar, kedo thak, khi athik. Lasi pini laso amosa arpidet puti isi master ason lo. Master same, master mandel te pini kove kecho duma kemong hor dina kachiri nangchot. Son sasi rong asar same. Pini rong asar pote non itum karap pen sengdet abangke arong tir asar aphan atum sen chini ponlo je. Hako ason ra rong asar masi, karkli ta kurusar ra rong asar, kikhi ta rong asar, amat horpo horlam kejun masi, hem chelele chelele, lason abangke nonke netum kekroikre lo, netum kara along kedo arong asar, anke ingthirvet si do nangji, keklem kedam nangji, pen, pini pirthe along, kachelar along, sorkar along punon, pini itum council along seme, jok party seme itum ke, dak dun pensi itum ke, kadokave seme itum bidi chepachoi nangji, pen kelongji sorkar ahin seme rong asar aphan kipi nangji ahormu an seme pini rong asar aphan direct pi nangji, direct pen rong asar chingki nangji pusi bang chini ponlo council sar seme pini, non khibom Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, seta pini alang ke Karbi anim chinghonpik, Karbi ajutang chinghonpik, Karbi custom chinghonpik, alang kachinghon ajoine si pini labangso kara atum kemang an, an memorandum kipi an tame alang nangdeng pen isi isi pen nangpachun pon pensi pini netum kara atum pini an tame karjap long. Labangso karjap long ke pini Doctor Tuliram Ronghang, pini an ajakong nangpidun pensi pini dak itum rong asar aphan tame an ajakong nangpidun. Kara pini keklem pon iram tame pini kecho nangdeng si don. Lasi non, netum keme memorandum pido je arong asar tin aphan tame hongphala ihum hum pi nangji pu netum kachini pon do. Labangso memorandum seme, karlong tengte, Assam government an le-etlo pusi pu, dak pen isi a budget seme selam ponlo pusi pu. Lasi kevang arni abangke rong asar adom tin seme, arong tin arong seme, hongphala seme kekim aphan netum chini pon, alang pachun ponpo pusi alangtum chak pon do. Lasi kechun pon do ta he. Ningkan si ke don pharo si mandai me, don kep don koi seme vangbom vangbompo. Lasonsi arong tin rong asar tame netum kara ahin pen ke isi kadabi do kehang do, jemni do je rong hongphala nangji. Athe kachingvai chingsai din aphan nangji pusi netum chini pon. Lasi pini dak Hemari Ingti seme, ning arong alam lo, pini dak abangke thirklong men do ponpo, netum ako ansi kara ajakong, klem pon ape ako ansi ajakong long mato, member nangbat dun thulo, si an pini Karbi Anglong an, anu dak an seme netum abangke klem pon rapet pulo abangke. Lapen dak abang netum abangke, kara abangke netum ke tribal, anke durapet. Mate customary abangsi methang aphan si klem raplo. Pini Karbi tame methang aphan si klempo. Kuki, Dimasa, Rengma, Naga tame, Adivasi methang aphan si klempo. Tame gaonbura aphan abangke isivet si durapet pon. Karbi Anglong an abangke tribal an abangke. Lasi pini dak Longkathar Borjan havar seme, akaprek akaprek, tribal akhei do. Hala netum isivet pen klem rapetpo pusi netum abangke. Kaike macam lasonsi thanpon. Lasi pini labangso klem rapet ajoine si pini khei kacharvi tame komlo. Pini Karbi Dimasa tame kachar ban korte si chekamlo. Pini Karbi Rengma seme korte chekamlo. Karbi Kuki seme Karbi keba, Garo seme Karbi Adivasi seme Karbi. Lasi netum kara lo pute nahok atok ano le do agam pro seme nangrai abang dolo. Pini hu Singhason Anglong atok dam seme neke kara, rong asar. Pute hadak kara tame Kuki seme hadak rai ponpo. Lasonsi netum abangke kabor-i pon. Pini non labangso government non council kibong Tuliram Ronghang seme labangso akar-i ajoine pini, munsam kevan. Pini arlo asong kedo-an tame alang pangrumpet pen dak hong chet vansi public ason itum kadokave ason pangri pangdong ason thasa sing sing kara tame ason thotsi pini CM Vikram ason sing ason charli ponbomlo alangtum ason ason sing atum dak, Karbi Anglong ye keklem dam nung kedo thak tame ingsamjin pen ajo philok dam seme joike joiphang kether chehap avi aphansi labangso klem ponbomlo pini. Lasi itum political asong ali seme labangso abangke, chepangri pon itum khei ya. Alamsi abangke matha pon karbon abangke lamsi, pini jutsi abangke pini dak Hemari Ingti rong asar khirong pen pin abangke thirklong pusi lason te ning arong pen.